these are strange stalagmites. Don't you think? They look like people. It's amazing. No? 勇気、磯の Ken down. Okay. one time only だから雑だけど。Well, let me start with a quick just introduction to the camera. And I'm Ken Bailey. I'm sitting here with Tatiana. Go ahead and say your name. Tatiana Martsinkevich. And then Takashi, and it's Murakami. Takashi Murakami. Okay. Yeah, I can write it down. That's a different person, yeah. Oh, is it? Okay. So, anyway, just really quick, I got to go on a LiDAR, I guess a LiDAR experiment, the first trial with the new LiDAR machine. これは初めてのテストでしたか？洞窟の中でケイバーが持ち運んでその洞窟の中現場を測量するっていうのは初めてやったことです。Yes, it was the first time that cavers took the LiDAR to the cave and made scanning. Could have picked a better day. すごく運が良かった。いつもはファロの、スキャナーを使ってて、それはすごく高価だから我々が触ると壊すといけないから研究者が来てそれをちゃんと設置してやってたの。で今回はそれを安く作ってでそれ最悪の環境で使えるかっていうのを試した。So usually they use Ferro, yes. Ferro? F-A-R-O, yes. Ferro, but because it's a very expensive equipment, usually it's only the researchers that bring it to the cave and use it. But now they build something which is cheap, and they wanted to test how it would work in extreme conditions. So I've got a couple of questions. It just is all the things I thought about after that day. あの日一緒にいた日の後にちょっと聞きたいことがありまして今から質問させていただきます。Yeah. So the first one is how long has this project taken? このプロジェクトはどのぐらいかかりましたか時間？洞窟を測量この 3D 測量するプロジェクトはだいたい2年前かな。2、3年前から秋吉堂でやってたんですよ。でそれがファロー使ったやつで今回のここで洞窟で作ってるやつは実は洞窟用に開発したものではなくてこう小さいこうロボットかドローンで搭載して使うやつなわけですよ。だからまあこれはちょっといつから使うようになりますか？Oh, I have more questions. That question's coming. 多分この1年以内にそういうのを作ってて。Okay, so I'll translate part because he answered you. So the project, the scanning project itself started 2-3 years ago when they used the Faro, but this work started maybe 1 year ago. Oh, wow. 作ったの俺じゃないから。It's not him who created this. そう作ったのは松江高専とか松江インダストリアルカレッジの教授。So the people from Matsue Industrial College that made it, not him. So. Okay. We talked about putting it on the drone and the robot, and so will it collect good data while moving? お話ししたときにそのスキャナーをドローンかロボットの上に乗せるっていう話がありましたけれど、そうしたらデータを集められますか？データはマイクロ SD カードで入れてるわけですよ。でファロと違ってこうファロだと 0.05 とか、0.05 degrees maybe でもこれは 0.5 度だからデータの数が格段に少ない
だからそんなに例えばこのデータは30メガ30メガバイトだから30 megabytes? そうそうそう Okay, so they use a micro SD card to collect the data, and the amount of the data that it collects, it's much smaller compared to feral scanners. そうで、それのいいところはこのパソコン持ってったじゃないの PC 前タブレット PC を持ってって現場で抜いて入れて確認できる。Yeah, and it's convenient because then you can just bring your laptop with you and check the data right on the spot. Yeah. Does the LiDAR machine need to set on a tripod, or can it move with a drone? 日本語でなんて言うんでしたっけ？ Do you want me to make it shorter? レーザーは三脚に設置するんですか、それともドローンの上に設置するんですか？三脚に設置するのがもちろんベストだけど、ドローンでもともとドローンとかこのキャタピラのロボットとか、ああいうガタガタ揺れる場所で使うために作ってるから、三脚じゃなくても大丈夫、もちろん三脚がベスト。He says, of course, the tripod would be best, but originally this LiDAR was developed to be set on something which is unstable, like drone or moving robot. Oh, just what's a great word for? I'm so impressed. The styrofoam, the spheres. Do the targets all need to be the same size? And then how many targets do you need? How many spheres do you need? And then how would you set up the spheres for a multi-scan? And we can break this down if you want to come back and just do a piece at a time. How many spheres for a scan? 日本語でなんていうの？白いボール、白いボールはまずみんな同じサイズでなければいけないですか。そしてスキャニングするときにいくつが必要ですか。そして最後、what was the third? How would you set the spheres up for a multi-scan project? マルチスキャンするんだったらどうやってボールを設置しますか？多分なんとなく分かる、それはもちろんボールは同じ大きさの方がいいんだけど、実際にはボールじゃなくても構わない、今そう特徴的な形をしているものであれば、それを後でそう洞窟の中で認識できるから、スキャンした時に一番分かりやすいのが丸い形。分かった。So yes, of course it's better if the balls are of the same size, but in fact it doesn't matter what you use. It just needs to be some object which has a shape which would be easy to identify that it's not part of the cave. So you can use basically anything, but ball is sphere is the best shape. So. Oh, well then at least to a question that I didn't have till just now. What software?何個そうそう、多分スキャンの距離によるわけで、ファーローとかだと50メートルぐらい行けるからボールの間隔も長くていいけど、ポイントの場合は30メートルっていうことになってる。30メートルごとにいやスキャンのレーザーが信頼性が持てる距離が30メートルだからちょっと多めにしないといけないで、でその正確に一致させるためにいや結局こっちで取ってこっちで取ってこっちで取ったやつを後でこうフュージョンするわけですよ、でその時に、必ず3つが同一というか共通してる、必ずじゃなくてもいいけど、3つ共通してるのが望ましいから、1回スキャンした時に3つ確実にあるっていうことを考えると、おのずと距離は決まってきて、だいたい3メートルから10メートルの間に1個ずつ。So feral can go up to 50 meters, and this one goes up to 30 meters, so it's a bit less, so you'd have to use more spheres. But he said that for a better result, you need to use at least 3 spheres,
And so every time you do a scan, and you make sure that you have at least 3 of them in one scan, and usually it's from 3 to 10 meters. Okay. You do it once. Okay. Again, this leads me to that question that I didn't have. What software and file format does the LiDAR use? ソフトウェアとファイルのフォーマットは何でしょそれは実は私は現地要員兵隊だから、それをやってるのはそのインダストリアルカレッジのロボット工学の教授、だからそういう技術的なところについては実際にはあまり詳しくない。ただ今使ってるのはこのソフト、洞窟の中でこれ使ったら便利だよっていうふうに渡されたのはこれクラウドコンペアで、なんだろうこれデータ形式はPCD ファイル、PCD Okay, PCD file? Yeah. でも、詳しいところは実は知らない。So he said, I'm just a soldier on the front lines. I don't know all the technology behind, but they told me that good software to use is this software, and they gave it to me. Okay. But I don't know what they use. Yes. 私の仕事は現場に行ってテストすることと、それで出てきたデータで洞窟の形を分析すること。So he said, my job is just to go out there to collect the data and then analyze analyze Cave morphology. Okay. Cave morphology. Okay, and you're using Cloud Compare. I know Cloud Compare. Yeah. Okay. And are you able to combine the scans in Cloud Compare with the PPD format? Yes. Yes. Wow, that's amazing. でもそれをこれを Pharaoh will not. 取ったデータをそのフュージョンしたりするのは彼のその松江高専の先生の仕事。He says that it's not him who does it. It's okay. People to him. Okay, and then they give you the これは finished. 現場でそれを取ってできれば洞窟の中でちゃんと取れてるのかという確認するためにこのソフトを使っている。So he says that he collects the data in a cave and he just uses this software to make sure that the job was Yes. done already. Yes. To verify. Yes. Yeah. 失敗してたら取り直す。 So yeah, if there is something wrong, then he does it again. Yeah. Rescans. Yes. 例えばここには3つの失 Yes. 敗が。 Yes. Yeah. So there are 3 mistakes here. でもこれもその重要なデータだから。 Yeah, but it's still an important data. Yes. These are all, and then again, the resolution, the scanning resolution. 密度は、だから多分 0.5 度ずつ。0.5 Yeah, the dots. 0.5, but I don't know what it means. デグリ Millimeters. Millimeter. ミリメーターじゃなくてその Yeah, at 30 meters. 30 meters. でこう Yeah. 0.5 度ずつ。 Yeah. ただ普通のレーザー距離計使ったことあるじゃないの。レーザー距離をレーザー出し続けるわけ、でそこにミラーを回転させる、でそうするとバーッと飛ぶじゃないの、でその飛ぶ頻度が 0.5 度ずつ飛ぶようになっていると。でファーロの場合だと 0.05 度ずつ飛ぶからそのミラーの回転速度が全然違うという。まあこれは説明だから別に翻訳しなくても。No, he just explained to me what it means. The Sure. 0.5. Yeah. So, yeah. Maybe. Yeah. Okay. Yeah. So you've caught up. Your tech. More or less, yes. Your tech skills have caught up. How long does a scan take? スキャニングは時間どのぐらいかかりますか？1分30秒かな。ちょっと待ってね。1 minute 30 seconds, but he needs to check. Okay. ちょっと待って。ハンギングペーパーを。そっか。そうね。セッティングして
だいたい10秒ぐらいでスキャンを始めて、スキャンが1周360度回るのにだいたい1分ぐらいで、その後そのデータを処理するのに15秒ぐらい、トータルで1分半程度。Oh, okay. So you said that after you set up everything to start the scan, it takes about 10 seconds. Then scan 360 degrees 1 minute, and then 15 seconds to collect the data. So about in total 1 minute 30 seconds. Okay, great. How many spheres do you bring into the cave for a project? 行くときに何個のボールを持っていきますか？まあ最低10個は持っていく。At least 10. Okay. That's for the cavers at home that have to carry big bags. I want them to know Japanese carry big bags too. 回収しながらでも成功してるか失敗してるかは現場で判断できるから回収できるわけ。So because he can check on the place at the spot if the scanning went all right or not, he can just take them back and every time. Yeah. And then how many cavers are needed to run a scan project, and what are their jobs? スキャニングを行うために何人が必要ですか？それとも一人一人どんな役割を？Just one person. Just one person? Yeah. Sets up those spheres, runs a scanner? Okay. Okay. I didn't... it takes us 4. Pharaoh, you have carry tripod, carry the box, carry the spheres. それはもちろんいっぱいいた方がいいけど、いっぱいいたらミスのリスクも。He said, yeah, of course, the more people there are, the easier it gets, but then there is a higher chance of having this kind of. Yes, we have those too. Yeah. Well, I'd like to thank both of you, Domo Aragano, and thank you so much for making this happen. And are you a beer drinker? Are you? I'm going to buy you around is what I'm going to do. Oh, okay. But yes, I'm buying around for us all Thank at the you. very least. So anyway, thank you both so much, and let's go get a beer. Yes, let's do that. Pale ale? じゃあ私はちょっと先に行きますね。もしかしたら通訳の必要があるのでちょっと。ね、メディングビーニー。